błądziła dusza moja. Aż wreszcie dokonał się okres błądzenia i szukania. Dusza stuliła skrzydła i zawisła nad śpiącą wsią. Wprawdzie tam noc była, ale dla duszy noc wiekuistą jasnością, a jasność ziemi nocą. I w tej wiekuistej jasności ujrzała dusza olbrzymią przestrzeń, równiuteńką jak stół, nagą prawie, tylko tu i ówdzie parę dróg obsadzonych wierzbami. Z jednej strony moczary i torfowiska, a miast drzew długie rzędy kup torfu poprzedzielanych głębokimi rowami. Z drugiej strony urodzajne pola, ogromny szmat ziemi obsianej różnorodnym zbożem, jakaś mała górka, na niej wiejski kościółek. W dali szczątki małego lasku, a może tylko zagajnik. Obejrzała się wstecz, srebrna wielka tafla jeziora. Na horyzoncie majaczyła jakaś wieża. A taki bił od wszystkiego smutek, taka bezbrzeżna melancholia, takie korne składanie rąk do troską i cierpieniem przesyconych pacierzy i takie kajanie się przed raz już wyznaczoną dolą ludzką, a ponad wszystkim przeolbrzymi całun tęsknoty, lśniący, mieniący się w takim przepychu, jakiego dusza jeszcze nigdy nie zaznała. To tu szepnęła dusza. W samym środku wsi szkoła o wysokim słomianym dachu. Tam cichutka i pokorna weszła. I porodził się Syn Człowieczy, któremu dano na imię Stanisław.